Оҕолор, мин бүгүн эһиэхэ олохпутугар хаамай сүрүн ыарахан ыарыы туһунан кэпсиэм. Инсульт диэн. Инсульт үс көрүҥнээх буолар. Геморрагическай диэн, ишемическай диэн уонна переходящее нарушение мозгового кровообращения диэн. Онно эһиги инсультка хаамай сүрүн өстөөҕө бириэмэ буоларын билиэххэ наада. Уонна төһөнөн түргэнник биһи скорый помощь ыҥырабыт даҕаны бу ыарыһах инбэлиит буолбакка балыыһаттан хааман дьонугар үлэтигэр тахсар. Ол ону ситиһэр туһуттан мин эһиэхэ бүгүн инсуллаабыт киһини түргэнник хайдах билэргэ, скорый помощь ыҥырарга уонна давление кээмэйдииргэ үөрэппиппит дии. Ону хаталыаххайыҥ. Инсульт сүрүн биричиинэлэригэр киирэр үрдүк давление, бу киһи арыгыны иһэрэ, табахтыыра, тугу аһыырын көрүммэтэ, сыалааҕы, арыылааҕы, копченнайы, привязной аһылыктарынан аһыыр буоллаҕына уонна хамсаммат, күнү быһа олорор, дьиэтигэр олорор, үлэтигэр тиийэн олорор, хаан эргиирэ сүүрүүтэ мөлтөх буолан онтон. Эбэтэр наследственнай буолуон сөп. Бу киһиэхэ төрүкү тымырдарын стенката чараас буолан аневризма диэн маннык үллэн таххар, быччаххай курдук төбөҕө, хабах курдук. Ол давлениета тахсар кэмигэр тэстэн хаалар. Геморрагический инсульт буолар. Инсульт сылтан сыл эдэримсийэн иһэр. Урут кырдьаҕас дьоннор инсуллуур буоллахтарына, билигин 34 саастаах үлэлии үлэ үгэнигэр сылдьар эдэр дьоннор инсултаан инбэлиит буолан хаалаллар. Холобура, эһиги оскуолаҕытыгар сылдьаҕыт. Онно ыалдьыбыт киһи инсулка хороҕор. Төбөтө эмискэ ыалдьан, олоруна кэлэн түһүөн сөп, даже охтон түһэн сытынан кэбиһиэн сөп. Ол оннук буоллаҕына эһиги куттаммакка, атын оҕолор куттаныахтара, эһиги волонтердар оннукка бэлэм буолуохтааххыт. Ыарыһахха сүүрэн кэлэҕит. Уонна кэлэн баран, тас көрүҥүттэн көрөҕүт буоллаҕа дии. Аатын ким диэниин диэн ыйыталаһаҕыт. Онно ыарыһах сатаан саҥара уоҕун сөп, бал хаҥарыан сөп, эбэт тылын чуопкайа уохтук этэр. Аатын чуопкайа уохтук этэр. Саҥарбатын сатаан биллигит. Ол уже инсульт признага буолла дии. Онтон ыйыталаһабыт ырбай диэн ырбайар. Ол ырбайдаҕына аҥаар уоһа хамсаабат буолар. Эбэтэр биир өттө үчүгэйдик ырбайар, биир өттө түһэн хаалбыт курдук буолар. Ол уже иккис признак. Эһиги ону бу киһи инсультаабыт быһалаах диэн уже өссө бигэргэтинэҕит бэйэҕитин. Онтон илиигин өрө көтөх диэн ыйыталаһаҕыт. Ону ыарыһах биир илиитин үөһэ көтөҕөр, биир илиитэ маннык аллара сытар буолуон сөп, эбэтэр таххан иһэн түһэ турар буолуон сөп. Ити үс саамай инсульт признагын биллигит. Ини биллигит даҕаны эһиги скорайга эрийэбит. Скорайга мобильнайтан хаһанан эрийэбитий? Сүүс. Аха, стационарнай нүмертэн? 03. Оннук төһөнөн түргэнник эрийдибит даҕаны скорай помощь түргэнник кэлэр. Инсуллаабыт киһиэхэ үс аҥаар чаас иһигэр көмө оҥоһулуннаҕына бу киһи инбэлиит буолбат буолуон сөп. Скорайга эрийдибит. Ааккытын этэҕит. Мин аатым, холобур этэҕин. Баранов Денис. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьабын. Көрүдүөргэ саастаах киһи оҕохтон түстэ, сатаан саҥарбат, илиитин көтөхпөт, инсуллаабыт быһыылаах диэххин сөп. Уонна түргэн баҕайытык кэлэ охсун диигин. Аадырыскын этэҕин. Уолуйбакка барыта түргэнник. Ол кэнниттэн ыарыһахпытыгар кэлэбит уонна көнөтүк сытарыгар положение биэрэбит. Моонньута толкуруйуо уохтаах, көнөтүк, холугурдук. Уонна булууһатын арыйабыт, халгын үчүгэйдик киирэрин курдук. Уонна аттыгар баар түннүгү арыйаммыт сибиэһэй салгын киллэрэбит. Ол, ол кэнниттэн маннык хатанар буоллаҕына, туох аптечка ханан баарын билэҕит дии, ону тиийдэххитинэ давление кэмэндиир баар. Тонометрынан ылаҥҥыт давление кэмэндиигит. Давление кэмэндээтэххитинэ хаһан үрдүгэ 104 дуу, 180 200 даже буолуон сөп инсуллаабыт киһиэхэ. Ону ылаҥҥыт бэйэҕитэ билэтинэн кэбиһэҕит, пульсун кэмэндиэххитин сөп. Артериальное давление сүрэх үлэтин көрдөрөр. Систолическай диэн баар уонна диастолическай. Систола диэн сүрэхпит сокращайся гыммыт хаанын ыган таһаарбыт үлэтин көрдөрөр. Диастола диэн сүрэх желудочката кэҥээн хааны бэйэтигэр киллэринэр функциятын көрдөрөр. Онно давление кээмэйдээтэхпитинэ пульс тэбэн саҕалыыр дии, ол үөһээ түтэ систола, систолическое артериальное давление. Онтон тэбэн түһэр тук-тук-тук тохтообут сирэ диастола. Ону көрөбүт. Холобура, 160, 90, 160, 100 буолуон сөп. Инсултаабат туһугар быраабылалар бааллар. Доруобуйа культурата диэн. Киһи бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн бэйэтин доруобуйатыгар убаастабыллаахтык сыһыаннаһыахтаах, доруобуйатын харыстыахтаах. Ол туһугар киһи тугу гыныан нааданый? Эмин иһиэхтээх. Давление таххар буоллаҕына Давлениетын эмин кыраадьыктаах. иһиэхтээх, давлениетын кээмэйдэниэхтээх. Кимҥэ кириэк давление кэмин иһиэхтээх. Аха, сарсыарда уонна киэһэ. Онно Доруобуйатын көрүнүөхтээх. аха, ол доруобуйатын көрүнүөхтээх. Холобура, үс сылга биирдэ диспансеризация ааһыахтаах, терапевка сылдьан давлениетын көрдөрүнэн, тахсар дуу, тахсыбат дуу, хаан аналиһы туттарыахтаах, холестеринын показателлэрин билиэхтээх. Ол холестерин үрдээбэтин туһугар аһыыры үчүгэй буолуохтаах, аргы иһиэ суохтаах, табахтыа суохтаах. Онно хамсаныахтаах, активнай олоҕу тутуһуохтаах.